oleme tulnud spordisõbra unelmate paika, kus saab 24 tundi järjest ja 7 päeva nädalas trenni teha. Lähme vaatama, mis põnevad siin on. Meie liitmeks saab siis liitudes www.247fitness.ee lehel. Seal saab ise valida siis, millise paketi ostate, kas võtate 14 päeva, kuu aega, 3 kuud, võtate aastase. Kaart tuleb siis paki automaati, kaardiga siis saab siit süsteemist sisse, panete kaardi vastu, lähete väravast sisse. Kes ei soovi kuu kaarti osta, saab osta ühe korra kaardiga saab siit masinast tulla, maksate ära 6 eurot on üks kord ja samamoodi. Milliseid võimalusi pakub 24-7 Fitness? 24-7 Fitnessis saab käia jõusaalis. Meil on jõusaalides Rootsi Gymleco jõusaalimasinad. Saab käia erinevates rühmatrennides. Meil on rühmatrennid hommikuti, lõunati, õhtuti. Meil on väga lai rühmatreeningute valik. Meil on erinevad kehameeletreeningud, meil on jõutreeningud, meil on vastupidavustreeningud, tantsulised treeningud, et igaüks leiab endale midagi sobivalt. Aga millised on need kõige populaarsemad? No see oleneb, kelle jaoks mis on populaarne, aga hetkel on meil ikkagi ütleks, et kõik treenid populaarsed, sest kõik treenid on ikkagi peaaegu ääreni rahvast täis. Meil on zumbad on alati populaarsed, kõhtselt tuharad, body pump, body balance, mis on veel uus, et mehed on hakanud väga palju käima rühmatreenides, väga palju on püsikliente ja naised on hakanud väga palju jõusaalis käima, et naised ei karda enam raskusi tõsta, ei karda, et need raskused teevad neid väga suureks või massiivseks. Millistest erinevates linnades teid leida võib? Meid võid leida Tallinnas. Meil on Tallinnas 5 klubi, on Akadeemia teel, on Lakis, on Mustamäe teel, on Priisles, on Tõnismäel. Siis meid võib leida ka Peetrist, Peetri keskusest. Meil on Rakveres, Rakvere Krooni keskuses spordiklubi. Avame nüüd kevadel Kuressaares, Vau keskuses. Järgmise aasta alguses avame Pärnus, Sport Artur 2 ja siis 2 aasta pärast avame ka Filtri teel. Ja vahepeal siis kindlasti veel kuskil midagi tuleb natuke juurde. Meid eristab teiste spordiklubidest kindlasti see, et me oleme avatud 24-7. Võid tulla ükskõik, mis kella aeg siia, kas öösel päeval ükskõik, mis kell sulle sobib. Oleme avatud ka kõik riigipühad, sa võid kas või uus aasta ööl siia tulla. Teine asi, mis meid teiste spordiklubidest eristab, on see, et meil on kõige soodsam pakett on 19 eurot kuus. Selle eest sa võid käia nii jõusaalis, rühmatrennides ja kõik klubid on selle 19 euro eest sees. Ehk sa ei pea ostma eraldi kuukaarte, vaid sa käid ühe kaardiga ükskõik millises klubis. Kell polegi 5, aga vaata, kui palju siin praegu rahvast on, kes kõik hoolivad oma tervise eest. Tule sina ka, kus sõpradega, nädalavahetusel. Milleks minna klubidesse, kui on võimalik sellises kohas oma aega veeta, näiteks nagu 24-7 Fitness?